dan hi hi. Ei saih dandan a i pai kei a le senpi pha lo maw? I tun tom pen a i tak cianga ut banga kigamta thei melmel lo inah, nung inah khatvei ka supervisor pa un ang hopih ahi ve. Bangci hiam cihleh, "Ei Lian, nang pen na tun tom kimet mahmah hi," hong ci. Nasepna pen tun tom pa cia a man sam zel ahi ve, kiciam hi na. "Bang hang maw?" ka cia leh, "No sungah nang bek sep," hong ci. "A bang maw?" ka cia leh, "Nang bek natna ngah hi lo inah, na lawmteng positive om khin a, nang bek pen negative na hih cianga na tun tom hang hi," hong ci. Tun tom pen a kimetna tua zong na hi pah hi. Halleluiah. Ka le tha ngah mahmah hang ei. Mi zong upmawhna sang tamzaw maw? Inah tukal, nungkal kikhawm man lo inah tukal, kum thak ci dinga lah hi lo deuh inah, tua natna zawh khatvei ka kikhopna hi a ci teng khut lam dih ni ei. Tukal, oh, khat, nih, thum, li, nga, guk khawng pha ngei maw, kei tawh. Lungdam a ngei. Maikal ciangin zong dena siapa gen banginah, hih sanginah a tamzaw Pasian bawl lai ngei, nakpi takin a lungdam hang. A masa inah Lai Siangtho simna nei masa ni. Tuni i lungngaih khop dinga kong teel Lai Siangtho, Piancil a lian 3, a neu 9, 10, 11. Piancil a lian 3, a neu 9, 10, 11. Ahi hangin Topa Pasian in mipa sam a, ama kiangah, "Koi lai-ah om na hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Keima, nangma ginna huang sungah ka za a, ka lau hi. Bang hang hiam cihleh ka guaktangin om ka hih manin ka bucip hi," a ci hi. Amah in, "Na guaktanga na omna kua in hong gen ahi hiam? Na nek loh dinga kong thupiak singgah nekha na hi hiam?" a ci hi. I simkhiat i Pasian kammal i tanciat a dingin a Topan hong hopihna kammal i sak ngiat ta hen. Dena, worship makaipa gen daninah tuni bel kisatsuak ngiat ding. Halleluiah. Kisatsuak ngiat ding i vekpi a. Tuni bek hi lo dinginah tu a kipan i pawlpi pen a so valvala om nuam hi hang. Sathau i kantak cianginah, sathau a gam mahmahna sungah aisan i khah ciang bang ci a? Pawt siusiau inah, tawmkhat ging siusiau bek ahi ve. Ahi hang tuitak khat taksuk letin, tuiteng hanga bangci puak gawp inah kilok ziahziah ahi ve. Tua dinga tuninah Topa nang le kei zang dinginah, i pawlpi sung bek tham lo Zomi sungah khatlawhna lianpi a piangsak dinginah, eiteng sungah tuninah na sem nuam hi. Amen. A masa inah bang gen nuam ka hiam cihleh, nunga ka hun zat, zani nuampi tawh, April nuampi tawh kiho inah tua tang na gen khin ingin. Nunginah ni thum ni hun zat inah bang gen ka hiam cihleh, thulu ah ka koih bang om hiam? Hih coronavirus inah Pasian nasem ci-a thulu ah koih miau ka hi ve. Ka koih ah pen ka sungah suak mahmah ka koih hi napi in, ka hun zat khit ciang bang ngaihsun ka hiam cihleh, hih a bang hang mi tampi tak sihna hi in, mi tampi tak nuntakna bei in, bang hanga ken hih coronavirus inah Pasian nasem hi a, Pasian minthangsak ding ci-a thulu ah koih ka leh ci-a ngaihsun kik e. Bang a ci tam maw cih khat ka lungsim sungah ngaihsun ngingei ka hi ve. Ahi hanga hong pai toto, hong pai toto, tua sung pen bang om hiam cihleh, dena nusui maw, amah pen huah, bang khat sungah om laitak ahi ve. ICU om laitak inah khuaphawk lo a om sung. Hong dam ciang bang hong om hiam cihleh, nusui inah hih natna hanginah zato inn sung paninah Pasian muh lawh hi cih pen za lian mawk e. Ha! Lamdang sia le. Ka lungsim zong puak pate. A ka thulu guan pen mite adinginah hamsatna ahi hang, ei pawlpi adinga hih natna inah nasem taktak hi lo maw cih pen ka sungah suak lian hi. Halleluiah. Tua ahih man tu-a natna a thuak lai, zato a omte ahi zong, lupmun tunga omte ahi zong, dam lo a natna tawh a lau inn a om laite ahi zong, Pasian in ah na na hopihpih, na na hopihpih dingin, zingah thai-ah, zinglam ciang, kalkik ciang, kikhop ciang, kei lungdam kohna nei nuam ing. Lungdam kohna ka neih kei a leh ka sunga kha pen lungdam lo ding hi. Tua ahih manin ah ka sunga hong theisak Pasian hoihna pen genkhia nuam ing. Hong pai hamtang ding. Tua hangin ah i pawlpi khanglo dingin, nang le kei in ah nuntakna thak ngah dingin, tua hanga no suahna ahi zong i pawlpi sungah khanlawhna thak tung ding hi. Tua pen hih natna hang zang, hih natna zangin ah Topa in i pawlpi sung lok nuam ngiat hi lel ding hi. Halleluiah. Nuampit mang man ahi ve. Zinglam ciang bang gen lai le hoih ding hi. Apple nuampi in. Zani na na kiho khin hi ung. Ken tawm lep ding tun. A mang bang hiam cih leh, i pawlpi ah hih bang natna om zihziah nading a man na na mangmat khin. I pawlpi in ah hih bangin ah lungkhamna i tuah ding pen a man thei khin. Tua banah tuate khit ciangin ah i pawlpi pen no suah dingin ah, kha khanlawhna ahi zong, Pasian nasepna lianpi khat hong tung ding cih pen nuampi tungah na na kilang mawk ahi ve. A manga bang om hiam cih leh, hih biakinn sung dan mah ah ei pen om cipin, tua pen i pusuah nading om vet lo ci mawk hi. Kongkhak om lo, a vang mu lo. Zong khengkhang i vekpi a, a vang zong, a vekpi a vang, a vang zong a leng khengkhang i ve. Tua pen mu vet lo. A tawpna ah a vang khat kuan mu hiam cih leh, a mu bel khat om ci ni maw. A mu, a vang khat kimu in ah, tua a vangah i paikhiat tak ciangin ah bang om hiam cih, tua a vangah bang om hiam cih leh, a nim dildial, a hoih mahmah, etlawm mahmah. Tua munah omte in ah hamsatna a thuak ngei lo ding dan banga nop cihtaka a nop nading mun tawh a kibang mun. Tua banga a omna mun lianah i pawlpi in ah a vang khat mu i hih tak cianga, tua munah ei pawlpi pen lut in ah nopsak cihtakin ah nuamsa hi hang ci mawk hi. Halleluiah. Hihte pen ei a dingin ah a hoih penpen zong hi kha ding hi ci-in ah ka na la hi. Mang, mang pen a vekpi a up ding hi lo, up ding zong, up loh ding zong om maw. Kai le, nunga i hun zatna tungtawnin ah ka na gensa ahi. Jesu Khrist tawh a kimu mi khempeuh in damna ngahin, suahtakna ngahin, lungnopna ngah hi ci-in ah gen hi hang. A sungah dawi lompi om napi in ah, mite in ah khaukhih in ah, a khut a khete henin, inn sungah kikhum cipin, kawl sungah koih cip ta mah se leh, hih dawi vei mipa nuntakna bang om hiam cih leh, a sunga dawite in ah thahatna pia ahih manin ah, kuaman len zo lo, lenggawp, taigawp. Amah le amah hat kisa, amah le amah hi kisa lua. Tua teng hangin ah mual kawm tengah, guam kawm tengah tai in ah awng in ah, gualzawhna, kei in ah gualzo hing, kei in ah thahat hing ci-in ah dawi lom teng na awng awng mawk hi. Ahi hang Jesu tawh kimuh ciang Jesu khephungah bok mawk hi. I hamsatna teng khempeuh pen tuisuah ding. Nin, tui le nin i gawmgawm ciang, gawmgawm leng, buan khawng ci pak ni maw, bualtui bang i et tak ciang bual, bawng bangin ciakciak dingin a tua bualtui en nginge leng, tawmvei nai nih nai thum ngak leng bang ci a hia, a buan teng hong kiakia, hong kiakia in ah a cim teng bek a tungah om ahi ve, a nin teng kia. Tua hi tak ciangah i hamsatna teng khempeuh pen a tawntunga hamsatna a om ding hi lo. A tawntunga lungkhamna a om ding hi lo. A tawntunga hih natna a om ding hi lo. Hih bang natna a om sungin ah bang om hiam cih leh, eite in zong hih i upna pial lo a, i kikhop theih kei phial a leh zong, inn ah i om a, i vak a, ahi zongin ah i omna pan, Paul in bang ci a lai-atna ah, Timote pawlpi khawngah laikhakna, Rom khawngah laikhaknate ah, upna sung panin ah na pial loh nadingun cih bekbek hi. Thu umsate vive, a piangthak vive, Ahi zongin ah na puk loh nadingun cih vive hi. Tua hi ciangah i puk loh nading vive a, hih ze-etnate sungah i puk loh nading maw? Tua a masa in ah thu masa in ah kigen nuam hi hang. I Lai Siangtho simna lut pan ni. Hun bel nuam takin a zekto hi ciat ni maw, nai 3 le 13 khawng i panin ah, nai 4 khawng peuhmah na man sawm ni in ah. Thulu masa dingin ah bang deih ka hiam cih leh, koi lai-ah om na hiam? Koi lai-ah om na hiam cih thu masa in ah gen nuam hang. Pasian in ah Adam a bawl laitakin ah it mahmah in ah ama lim le mel sunin bawl a, it lua kisa in a lunglen ding bang dah lua, amah tawh omkhoppih ding Eva na leng bawlsak ei. Ahi hang Adam in mawhna tawh hong kisukkhak ciang Pasian tawh hong kigamla hi. Pasian tawh kigamla i cih tak ciangin ah, Pasian omna panin ah tai tampi gamlapi ah taimang cih hi lo a, Pasian tawh a kizopna, Pasian tawh nuamtakin ah a kiho zelna pen kiho thei nawn lo, a khak om ta ahih mana kikhen a na kici hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah gamlapi ah i pai kei zongin hong khen a na om den hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite khen kua om, i kikal ah hong khen bang om? Pasian in ah, Adam aw, koi-ah om na hiam? Tuni-in ah khat ciat in ah sapna ngah den ding hi hang. Pasian in ah hong sam den, ka tapa aw, ka tanu aw, hong ci den hi. Ka biakinn ah lah na aw za nawn lo ing a, pa aw nong cihna lah za nawn lo. Ka zak loh sawt lo ta, ka ta aw, ka tanu aw, koi-ah om na hiam ci-in ah Pasian in nang le kei sam den hi. Tua hih bangin ah hih bang sapna i zak tak ciang hong kisam, hong kisam in ah ei lam pan i kisapna tampi om ahi ve. Kidawng thei lo. Zan ah hong kimeng ngei ven maw? Hong kimeng ngei om na? Hong kimeng ngei lo om lo kha ding ahi ve. Hong kimen ciang bang hiam cih leh, khatvei ciang lup tutphah tung khawng a dan a zal in ah, i mit khawng hak lel a, a yang a kitang thei lo ve. I lungsim pil mahmah. A yang kitang thei lo, kimu gega, a bang ci dan kiom lel a. Kha sungah suahtak loh i cih pen tua dan. I khut i khe kihen in, kidiang thei lo in, diang nuam mahmah na piangin ah i dian theih lohna pen tutphah tung khawng a zal a hong kimeng a bang, i mit in mu, i lungsim pil mahmah napi in ah tang thei lo, i khete i dan a om gega. Tua tawh kibang ahi ve. Tua pen bang om hiam cih leh, i kikal ah, Pasian le ei kikal ah hong dal den khat om ahih mana, tua bangah a na om hi hang. Tua leh bang hangin ah Pasian in Adam sam? Adam koi-ah bu hiam cih leh, Pasian i bawlna, Pasian i bawlna Eden huan kiukeu sungah a na bu ahi ve. Pasian a mu lo ding sa. Pasian in ah tua a Eden huan sunga a om singkungte, singkung lopate pen a neng a tawnga thei gai. Hih takah sawlbawk om ei, hih takah tua singgah om ei, tua singkung om ei, hih takah tua suangtum om ei, hih takah lui luang ei. A vekpi a thei khin, lot ngah sitset. Ahi hang Adam in tua Pasian i a theih gige pen aman um lo mawk ahih tak cianga amah pen sawlbuk ah na na kibu a. Ahi hang Pasian in ah na bukna mu ngei, in paikhia uh, tang cih lo hi. Pasian in bang ci hiam cih leh, Adam koi-ah om na hiam? Pasian deih bang om hiam cih leh, ama lungsim tektek mah tawh, ama kam mahmah tawh a omna, a hihna a kipulak khiat ding a deih hi mawk hi. Tua hi bangin ah Pasian in ah, Adam aw, koi-ah om na hiam? a cih mah bangin i nuntakna sungah sapna om den hi. hehpihna hun ahih mah bangin ah hong kisam den, hong kisam den hi. I zakzaksa hi, heavenly dream a kici. Vantung thugentehna khat gen leng, papi khat in ah inn lianpi khat nei hi ci. Tua inn lianpi sungah khan zong deih zihziah in ah, a khante zong hoihtakin ah bawl sitset, lupna ahi zong, phong ahi zong, tui bel bang ngiat teng koih sitset in ah, tua takah bang om hiam cih leh, a special a, ei lam dan hi leh master room pen khat koih hi ci. Tua pen kua ding hiam cih leh Jesu a dingah a na koihsak room hoih mahmah khat hi. Ni khat ni in ah kong hong kikiu in ah, kongkhak kikiu. Kikiu tak ciangin, inntekpa zong kua hi ding hiam? Tu bangin ah ka kongkhak hong kikiu, guta hi ding hiam, kua hi ding hiam ci-in ah hong paikhia in ah kongkhak hong on tak ciang, kongkhak ah kua hong dak hiam cih leh Jesu hong dak hi. Jesu in ah, inntekpa aw, na inn ah kong lut thei diam? Na inn ah kong tam thei diam? Na inn ah kong giak thei diam? A na ci a leh inntekpa in, hong lut o, Topa hong lut o, nang a dingin ah khan khat hong bawlsak ing ei ci-in ah Jesu pen khan khat ah koih hi. A nitak ciangin ah khat kongkhak hong kikiu leuleu in ah, kua hi leuleu ding ahi a ci-a a va et a leh Satan duak leuleu hi. Jesu kong a hon laitakin ah inntekpa in kong hon beba in ah lut hi. Satan i kongkhak kiuh a et a, tawmcik khat a hon hi napi in Satan in ah kongkhak bal in ah lut ziau hi. I nuntakna sungah Satan hong lut ding pen baih mahmah. Tawmcik khat i hon nak leh amah le amah hong kihen gawp hi lel hi. Ahi zongin ah Jesu pen mun a bit taka i piak ding a kisam hi. Tua bangin ah Satan kong a hon tak ciangin ah Satan zong thakhat in ah hong lut tum in ah, tua inn sung tenga Jesu khan a piak lohna mun teng khempeuh ah Satan in mun hong la mawk hi. Khan khempeuh ah mun hong la, a ut bangin ah gamta, a ut bangin ah hih zihziah, pheklek zihziah. A man tak ciangin ah pusuak ziau. Inntekpa in bang ci hiam cih leh Jesu kiangah, bang hangin ah nang ka inn sungah om in ah, bang hanga Satan ka inn sungah hih banga a gamtat lam thei lo na hiam? Bang hangin ah nang ka inn sungah om gege in ah bang hang hong hun lo maw? Bang hangin ah nang hong honkhia lo? Bang hangin ah Satan dal lo? Ci-in ah mawhsak hi. Jesu in a na dawnkikna bang ci hiam cih leh, inntekpa aw, man hi. Ahi zongin ah nang in ah kei a dinga mun nong piak pen hih khan khat bek hi a, nong piak, kei a ding khan khat nong piak pen bang piahtana om hiam? A sung tengah bangmah pelem om lo hi. Satan zong hong lut lo hi. Tua ahih manin ah kei a dinga nong piak teng pen ken na hum ing ci-in ah dawng hi. Tua leh inntekpa in, aw Topa, tua hi leh nang pen khan khempeuh hong pia ning ei, ko khan sim loh, ci leuleu. Ama khan pia lo, a khan khempeuh a dang teng pia. A nitak ciang Satan hong lut leuleu. Satan in tua dan mah a, ama in a khan dang khempeuh ah Jesu na na dim ta ahih tak cianga, tua inntekpa khan teng nuai leuleu, inn sung teng kitoksak, nupa kitawngsak, a nupa uh a kibuaisak, tate le nute pate kitawngsak a tuamtuam, inn sung teng holh tuah. Tua bangin ah Satan in na hong sem. Tua a sep a lungkim taka Satan a sep khit tak ciang Satan tai vilvel lel hi. Tua khit tak ciang inntekpa in Jesu mawhsak leuleu. Bang hang ken nang ka inn sung huai dana mun hih zahta hong pia in ah kei khan ciangciang huh zo lo na hia? Ci leuleu ei. En pen Jesu mawhsak den maw? A yang i mun piak dan siam lo, i mun piak dan kicing lo. Tua khit tak ciang Jesu in ah nang nong piak pen hih nang khan sim loh nong piak hi. Nang khan sim loh pen ken en in hoih takin ah kem hi. Ahi zong nang khan pen hong pia lo na hih manin ah ken tavuan la thei lo hi ci-in ah dawng kik hi. Tua ahih leh inntekpa in, tua ahih leh Topa, tu-in ahih leh thei ta ngei. Nang in ah hih ka inn tawh kem inla, a vekin ah tavuan la inla, Satan in kong hong kiu a leh nang inntekpa a neih ciangin ah kong hon in, ci-in ah sawl hi. Tua bangin ah a om tak ciang, a nitak ciang Satan pai leuleu. Satan hong pai leuleu, kong kiu leuleu, hong kiu takpi. Tua leh tawhkem kua hiam cih leh tawhkem pen Jesu hi ta ahih manin ah Jesu zong hong pai. Tawh hong hon lian a leh Satan hong dak tum a, Satan in ah, "Aw Topa," Jesu khephungah khukdin in ah, "Ken nang na om lam kong theih lohpi. Nang om ding sa leng hong pai lo ding, hong pai lo ding hi veng maw?" ci-in ah kileh kik in ah tua inn panin ah paikhia hi ci. Tua ahih manin i nuntakna sungah ute naute, Jesu i mun piakna bangteng mun pia? I pumpi ngiat a i piak tak ciang aman a bit taka hong kem thei na hi mawk hi. I khutte pen mawh thei zel, i khete pen mawh thei zel, i lungsimte pen mawh thei zel ahih tak cianga ei le ei kikem zo lo. En bel i lungsim khawng khatvei ciang siansuah zel napi hangin ah i khut pen siansuah zo lo. A dang teng siang napi in ah i khe pen siang zo loin, i khe pen pai loh ding napi teng a na paipai ahih tak cianga ei a dingah van gikpi suak leuleu. Lai Siangtho sungah a mun telpak keng in ah tua na mit in ah hong nawngkaisak leh khialkhia inla, na mit langkhat om lo zaw in, mit kim lo in ah vangam tung lecin nang a dingin ah manpha zaw hi, a cihte pawl. I kima nawngkaisak khat peuhpeuh om tak ciang, gik mahmah ahih tak ciangah en pen hemkhia zo mahmah zel loin hamsa mahmah ahi ve. Hih bang teng in ah i nuntakna hong henhen, hong henhen in a tawpna ciang biakinn tawh hong kigamlasak in. Biakinn tawh i kigamlat tak ciangah bang om hiam cih leh, Jesu in ah, "Ka ta aw, koi-ah om na hiam? Ka tanu aw, koi-ah om na hiam?" ci-in ah hong sam zel. Tua ciangin ah va ciah luakluak zel in. Paul in ah tua a na deih lo ahi ve. Paul i deih pen, "Thu-um mite aw, na upna uh panin ah pialkhia kei unla, na kim na pam uah upna man lo a tuamtuam om hi. No kiangah thugen a tuamtuam om hi." Tua ahi ve a hanthotpi pen. Tua ahih man tua bang upna man lo hong gente thu pen na na um kei un, na na mang kei un, zui kei un, ci-a vaikhak hi den, laikhak den, hopih den. Tua ahih man nuntakna sungah Jesu hopihna, i Pasian hong sapna pen tu ciangciang hehpihna hun sung ahih manin ah sapna aw pen a na ging den na hi lai hi. Tua ahih man hih bang sapna aw a za nai lote in i zak theih nadingin ah i kim i pam nawngkaisak thei hoih lonate khempeuh hemkhia ding ngiat ding hi hang. Halleluiah. A neu 10na, amah in, "Nangma ginna huang sungah ka za a, ka lau hi. Bang hang hiam cih leh ka guaktangin om ka hih manin ka bucip hi." Bang ci a? "Ka guaktanga om ka hih manin." Adam a guaktanga a om lam pen Pasian in gen maw, gen lo? Gen lo. Pasian in gen peuhmah lo. Ahi hang amah a guaktanga a om lam kithei. A thupi mahmah bang om hiam cih leh, amah pen a hihna bang tawh Pasian khephungah kilui ahih manin ah Pasian in tua lungsim a deih hi ve aw. Tua ahih man i hihna zahzah tawh Pasian khephungah a kizuan ngiat, a zuan ngiat ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. I hihna bangbang Pasian mai-ah kilui ngiat in hi leng hong sang lo dingin a om ngiat lo ding hi. Tua ahih manin ah i hihna bang, gentehna in ah, i lungsim sungah i puaklah mahmah khat peuhpeuh ahi zong, den a, Lawm Kam Mung gen, ka thangah mahmah khat om ahi ve. Tua tu sung teng a kisian suahsuah, ka kisian suahsuah na teng tawh i lungsimte khauh lua, kiliansak lua ahih maninah i nasepna pen, i phatna pen Pasian kiang tung mengmeng lo hi. En pen a tawntungah i phatna khempeuh a tung ding sa zel i cianga phat leng, tawmkhat phat kha leng pen nuam pahpah, ei nuam lo pahpah e maw? En phat inah a nuam ding pen Pasian na hi zaw. Tua hi tak cianga i hihna bang Pasian mai kisungkhia dinginah tua bangah i om tak ciang Pasian in hong letkhan in, "Aw ka ta, hong pai o ka kiangah," cia hong letkhan na hi in. Zekhe a nuntakna pen tuntom mahmah hi ve. Zekhe a nuntakna tuntom mahmah hi tak cianga Jesu aw zaza, a thu lah zaza, a sepzia teng lah zaza, a bawl teng lah zaza, ahi hang Jesu mu lo ahi tak cianga Zekhe inah Jesu mu nuam lo mahmah ta in, lunggulh lo mahmah ahi tak cianga Jesu zong dinga paikhia in, ahi zonginah mite in amah na na dal uh. Bang hang? Zekhe sanga mite tun sang zaw ahi tak cianga a mai-ah Zekhe in mu thei lo inah mite na na dal khin uh ahi tak cianga ama dinga Jesu kimu thei lo. Bang hang? A dal tam lua. Amah sang a lian zaw tuamtuam in dal. Ahi hang Zekhe inah Jesu lunggulh lo mahmah ahi tak ciang a lunggulhna pen kuan thei hiam cihleh Jesu in thei ahi ve. Zekhe pen va tai ciuciu. A thupi mahmah khat ah bang om hiam cihleh Zekhe inah hih a mai-a hamsatna ci ni inah tua a dal mi honpi pen aman phugawp lo. Phugawp le amah kipuk ding hi ven. Tua hi tak ciangah amah pen phugawp lo inah amah koi-ah pai hiam cihleh a mai-ah a dal mi honpite pen pelh ciuciu in a mai-ah tai ziau ahi ve. I mai-ah hong dal khempeuh i phut sawm le bel ei bel thalpuk kha ding hi ve. I mai-ah hong dal khempeuh mawk phut ding hi lo. I phut ding zong om mah inteh. Ahi hang hamsatna khempeuh pen i pelh ciuciu nading zong lampi om hi ei. Tua hi tak ciangah Zekhe inah a mai-ah a dal mi honpi pen phuleh zo lo ding thei ahi tak ciangah aman phut sawm loin khelh ciuciu inah a mai-ah tai vilvel in theitek tungah na na kah hi. Theitek tungah tuang ciuciu. Jesu inah Zekhe pen a mu ngei peuhmah lo hi. Nak muh ngei loh lua, tuntom lailai. Ahi hang Jesu tua a lunggulh mahmah Zekhe kiang a na tun tak ciang bang ci hiam cihleh, cikmah huna Zekhe min a kigen ngei lo pen Jesu in, "Hei Zekhe, hong kumsuk o, hong kumsuk in." Maw? Khat veivei ciang i hamsatna gen mai ni inah, leitungah hih siangtho nuntakna ci ni inah maw, guihtheih khamtheih a tuamtuam, teep le muamte ahi zong kilakhia mengmeng zo lo ahi ve. Kei zong kunza, kunpawng ka khawl sawt nai lo hi ei. Nak hai lua kisa, ka kam bang a san zihziah ahi ve. Nunga Malaysia ka ciah a, ka siansak a le clinic ka pai a le siangsak zo lo, a siangsak ten. A set tawh ahi vua le siangsak zo lo. Bang hiam cihleh san lo ta. Na ha pen a san na sia lo ta, siang zo lo hong ci. Phamawh kei, tua ci koi o ka ci. Bang hiam cihleh i paihkhiat ding hamsa hi. Ahi hang damdam inah ei lam paninah hamsatna teng Pasian mitsuan kawm inah khat khit khat damdamah i paihkhiat ding pen ei lam pan i hanciam ding kisam mahmah leuleu. Jesu in ah Zekhe kiang bang ci hiam cihleh, Zekhe aw, hong tuaksuk in. Jesu pen kahto sawm lo. Hong tuaksuk o Zekhe, kei nong muh nop leh tuaksuk in, a na ci ahi ve. Tua hi tak ciangah i kihihsak piannate khawng pan zong i tuahsuk zelzel a kul ahi ve. Ei mihing i tak ciangah kei mahmah zong kihihsakna khong lut baih mahmah. Tua hi ciangah kisiansuah zel. Kisiansuah zel. Khat vei zong biakinn ah kisiansuah ka hi ve. Thangpin tawm lap le kilawm in. Angkaman lian tawh kituak. Inn mai tengah ka kihual ziahziah le lawmpan bel hong muak, mu phei lian le kilawm in. Bangteng mu hiam thei khang. A hiang kei Pasian mai-ah a kilui ka hih tak cianga i kisunkhiat hun om ding kisam zel hi. I lungsim teng siansuah ding, i khut i khe teng siansuah ding. Topa, hih ka khutte nang zang in, ka khete nang zang in, ka lungsimte nang uk in, ka kamte nang uk in, ka mitte nangman uk zaw in. Ken uk leng pen khial zel ahih maninah hihte pen nang uk zaw in Topa, nang a hi zaw hi ci-a a buppi a i piak tak ciang, inntekpa inn sungah tawhtang a ki-ap tak cianginah a vekpi in Jesu in tavuan a lak mah bangin, na nuntakna sungah a vekpi in tavuan hong la ding Jesu in hong pia in, hong ap in, a na cici hi. Amen. Tua ahih man Zekhe nuntakna sungah Jesu tawh hong kimu, Jesu tawh hong kimuh ciang bang ci hiam cih leh, a kiho man zong hi nai lo hi. Zekhe in bang ci hiam cih leh, Topa, mite neihsa a valin ka laksak a leh ka neihsa sung paninah a zah li inah ka na loh ding hi. Mite neihsa a valin la nawn kei ning ci-inah Pasian mai-ah amah pen kihuan khaninah, kiciam ci ni maw? A gamtat na loh nadinginah kiciamna bawl mawk hi. Tua hi tak cianga Zekhe inah tua banginah Pasian mai-ah a nasep tak ciang, lungsim takpi sungkhia in a na gen tak ciang, Jesu in tuni-inah hih innkuan sungah hotkhiatna om ta hi. Tuni-inah hih innkuan in hotkhiatna ngah ta hi, na ci hi. A neu 11na, amah in na guaktanga na omna kua in hong gen ahi hiam? Na nek loh dinga kong thupiak singgah nekha na hi hiam, ci hi. Na guaktanga na omna kua in hong gen ahi hiam? Ei pen nisima mawh kisa inah, mawhna khat bawl leng pen tua inah i lungsim hong henten, hong henten in Pasian na leng kiphat thei lo. Bang hang tua in hong hen ahi tak cianga i lungsim suakta lo, i khut i khete suakta lo, kidiang thei lo ahi tak cianga hong hen lenglang khat na na om den hi. Ahi hang Jesu in a bang ci hiam cih leh, ka ta aw, na hihna pi mah tawh ka kiang hong zuan in, a ci ve aw. Halleluiah. Tua ahih maninah guihtheih khamtheih i zang phial a, siang i kisa kei zonginah, bangbang i hi zongin biakinn sung i zuat naknak leh, Pasian khephungah i zuat naknak leh, i hihna khempeuh sungkhia photphot leng na hong sem ding Jesu hi. Na hong sem taktak ding hi. Pasian in pen gen pah lo ahi ve. A ken cika na mawhna hong gen, ken cika na guakta na om lam hong gen ka hi a. Ha? Pasian in Adam kiangah ci ahi ve. Ken na guaktanga na om lam kong gen lohpi. Ahi hang amah pen amah le amah guaktanga om lam kithei ta, maizum ta. Maizumna pen Pasian hong piak hi loin ei le ei i bawl tawm ahi ve maizumna. Ei le ei in i lak tawm, i thalawh tawm ahi ve maizumna maw. Pasian in maizumna peuhmah hong pia lo hi. Tua hi tak cianga hih Adam inah tua banginah a maizum lam a theih tak ciang bang hong sem, Eva tawh singteh, theiteh hong la in kikhui inah kiliah. Amau le amau a kiliah tawm, kibawl tawm, kidal tawm hi. Ahi hang kidal zo mahmah lo. Kidal zo lo. Mihing lam pan eite a dingah hamsa lua. Ahi hang Adam in ama lam pan a hih theih zah a sem. Ama lam pan a hih theih zah a sep pen theiteh khawng, nahteh khawng lo in ah, a van teng khempeuh, a pumpi teng sel tantan, e ua tawh a nih vua. Tua pen amau sep theih ahi ve, a hanciamna uh. Ahi hang Pasian in ah hehpihhuai sa leuleu. Ha, ka tate mawhna a bawl lam uh amau kithei. Tua ahih tak ciangah amau hih dan a om lam uh kithei ta ahih tak ciang, a mawhna uh pen amau le amau hih bang kisel zo lo a, singteh tawh ahi uh hang nisa in ah guahzu huih nung le nahteh teng kilemkhia in ah huih in mut mang in ah zetna in ah tua pumpi nawk mang zel ahih tak ciangah kidal zo lo, mihingte kidal zo lo. Tua ahih tak ciangah bangci Pasian in ah a neu 21na ah, Topa Pasian in mipa le a zi adingin savun puan bawl a, amaute silhsak hi. Amen. Halleluiah. Savun puan bawl in, Pasian in amah tektek in bawl in, silh theih dinga bawl lian in, tua mipate tungah a nupa vua a silh theih ding vua a omna ah va puak lingleng hi. Puak in ah, silhsak in ah, a lum a vot, a lauhuai nisa, guahtuite a dal dingin ah savun hoih mahmah zei Pasian in ah tua Adam le Eva silhsak mawk hi. Tua ahih man eite kicin lohnate pen ei sep zawh ding hi lo a, ei nil zawh ding hi lo a, ahi zongin ah ei lam panin ah i sep ding a kisam ciang khat om hi. Sem ding bang, thu ngen ding, Topa hi zo keng, Topa hi zo keng, pulak khia lel ding. Topa ka hihna bangin ah na mainuai kisung ing ei. Topa ka lungsimte nangman hong puahpha in. Ka khut ka khete Topa nangman hong puahpha in. Topa kei ki-uk zo lo hi, i cih ding a kisam hi. Ei le ei i ki-uk sawm ciangah kikhial den, kipaikhial den hi. Kampau loh dingpi kipaukhial, pai loh dingpi kipaikhial, sep loh dingpi kisemkhial. I khialh lam zong kithei lo. Tua ahih tak ciangah ei le ei pen ki-uk zo ngiat lo hi hang. Jesu in ah i nuntakna sungah na hong sem ngiat ta hen. Tapa taimangpa pen a neihsa teng tawh, a pa neihsa teng, a ngah ding khempeuh aman a khut sungah sum le pai om leuleu ta ahih tak ciangah amah pen nuamsa lua hong vakkhia ta. Lawm le gual hau mahmah, lawm le gual teng tawh hong vak in, a sum a pai teng tawh nuamsa, nungak hoih nono teng tawh nuamsa in hong om hi. Ahi hang a sum a pai teng a bei tak ciang mite in taisan hi. Lawm a kideih nawn lo hi. A inn panin, tapa taimangpa a inn panin sum le pai tawh paikhia a, a nu le a pa, a u a nau sanggamte khat zong phawk nawn lo hi. A khua a a ompih a lawm gualte phawk nawn lo, a ut bangin ah gamta hi. Bang hang, a khut sungah sum om hi. Ahi zongin ah ut bangin a gamta in, nu le pa phawk nawn loin paikhia in ah a gamtat hang a pa in phawk veve hi. Ka tapa pen hih bangin ah a na om hang ken ompih kei leng, ka tapa pen khuasuak tuan lo ding hi. Tua ahih manin ah ka inn kongkhak hon kei leng ka tapa pen hamsatna thuak kha veve ding ahih tak ciangin ah ka tapa adingin ah kong hon ning ei ci-in ah a pusuak a kipan a pa in inn kongkhak teng honsa in ah a tapa lut kik nadingin ah honsa in koih hi. Tua ahih tak ciangah ei pen i mawh ciang i lut kik ding hamsa kisa in, kilut kik ngam loin, i maizum in, i lawm i gualte in hong ko ding, hong gensia ding kilau hi. Ute naute, lau ding hi lo hi. I hamsatna teng mah biakinn ah pua ding, i hamsatna teng mah biakinn paipih ding, biakinn ah kisiansuah ding. Inn ah pen kisiansuah ding hamsa mahmah hi ve. I lawm i gual teng tawh, ko single-te bang, lawm le gual teng tawh, ko phone teng tawh buai in, pawlkhatte nungak ho tawh, pawlkhatte a tuamtuam, ka ho kibang lo, ka uk uh kibang lo, video en tawh a tuamtuam, ko a tek ging phengphang ahih cianga kisiansuah thei lo. Innkuante zong a tuamtuam buaina om thei ding, kisiansuah hak mahmah hi. Tua hi tak cianga biakinn pai ding, kisiansuah ding, thunget khan ding, kisingkhia ding maw. Tua hi kei leh i nuntakna pen Ei pen hauhna lam ci leng mi lah pha zo lo. Ei Kawlgam sungah Zomi diakdiak bang zawn cih taka zawngte hi hang. Ahi hang kha gam sungah pen hau cih taka haute hi leuleu hi hang. Halleluiah. Ei a dingah tua mah a nuam pen hi. Lungnopna i cih pen hauhna sungah om lo hi. Jesu sung bek mah om hi. Jesu sung bek mah om hi. Tapa taimang a nuntakna teng, sum le pai teng a bei tak ciang a lawmte hong taisan ta. A thupi mahmah khat bang om hiam cih leh, Luka 15:17na sungah, amah pen a hihna hong kiphawk leuleu. Tapa taimangpa zong, a kei pen ka pa inn pan paikhia in ah, ka sum le pai teng zang gawp ah a gamta mang ka hi ve leh, hong kiphawk ahi ve. Kiphawk theihna ahi ve a thupi. Kiphawk thei ding. Kei tua sem kha biakinn zuan ngam nawn lo ding hi lo. Ken tua sem kha biakinn pai ngam nawn lo ding, la sa ngam nawn lo ding, diang ngam nawn lo ding hi lo. Biakinn zuan ding, lam ding, na mawhna teng pulak khia ding, sung khia ding hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah hamsatna om lo hi lo a, hamsatna teng khempeuh i Pasian in hong zawhsak khitsa hi a, tuate sungah ei pen a gamta ziahziah dingte hi hang. Halleluiah. Hamsatna pen leitung ahih tak ciang bei ngei lo ding hi. Bei ngei lo ding. Bang hiam cih leh Jesu mahmah zong leitungah a nuntak lai, Jesu hi napi in, Pasian hi napi in, amah na leng pen hamsatna bei lo. Khat khit khat hamsatna thuak ngekngek. Khatvei leh a siampite ulianten va zui kei. Ei bang bel hong kizui lo ahi ve maw? Hong zui om le bel kipek nuam ding ahi ve, kitum nuam pah ding ahi ve. A Jesu pen a paina khempeuh ah pai napi in, thu gen le a thu gen, a paina khempeuh ah kizui in, siampiten, upaten zui in ah, hih pan bang mawhna bawl kha tam maw? Eite bang cih tam maw? Tua mawhna bekbek tawh kipang khikhia in Jesu pen, hih in a thugen bangci gen peuhmah ding hiam tu tung, tu-a taktak bel hong genkhelh peuhmah leh direct zum tun lian ding. Tua vive tawh kizui ahi ve Jesu pen. Jesu pen amah leitungah a vak lai-a mihing ahi hanga Pasian zong hi veve napi in ah, ahi hang Pasian ahi kawmkawm mah miten tua ama mawhna zui, ama mawhna zong dinga zui, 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 zui. A tawpna kua gim hiam cih leh a zuite gim hi lel ahi ve. Mi mawhna khawng i zuizui leh ei gim. Ei gim lel. Tua ciangah mi mawhna khawng zuizui lo ding. Jesu pen a nuntakna sungah ei a dinga limpha a na hihna pen tampi a kicing mahmah hi ve. A nasepnate ci leng la kicing lua, gen ban nading om lo. Mi tawh la kikhawl ei, mi lungsim la man ei Jesu in. Khangnote lungsim la man ei, naupangte lungsim la man ei, uhamte lungsim la man ei. A lamdangpi khat mah hi. Ahi hang Jesu in ah, hih kei lungsim bang note in zong nei thei hi uh teh, hong ci khin leuleu hi. Kei puak bang lungsim note in zong nei thei. Kei sepsang a lianzaw note in sem thei lai uh teh, hong ci lai ahi ve. Tua hi tak ciangah ei a dinga khat veivei ciang a piang ding hiam hih bang? Hi thei takpi ding maw le? Kici ngeungau thei ahi ve, mihing lam pan. Mihing hi tak ciang khat veivei ciangah ei zong, Lai Siangtho in pen, an kamtang ciah upna na neih leh mualpi khinsak zo ni teh, ci zel napi in ah en pen ken um lo maw le ci khawng om thei zel e maw? Thungetna khawng tawh damlote thungetsak in ah, damta cei, zingciang kikhawm o, bang hia, thungetsak kei, siansuah kei. Ahi hang kikhawm zo lo ahi tak ciangah, a ka upna pen an kamtang cia pha zo lo maw le, cih khawng i lungsim sung om zel ahi ve. Ei ngaihsutna hi tuate. Ei ngaihsutna hi. Ei lam pan ei le kicing zo lo hi. Ahi zongin ah Jesu in ah, nang in ah kei nong up a, kei sungah nang na om a, nang sungah kei ka om nak leh a piang thei lo khat zong om lo hi, a ci Jesu hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah i kigenkhiatnate sungah Jesu in ah i pawlpi mahmah adingin ah lam hong lahna hi ngiat hen la, i pawlpi mahmah zong i khantoh theih nadingin ah kha sung mahmah ah nuamsa in ah, hih ciang bek tawh hi lo dingin mimal kim ki-ap ding. Worship-te ki-ap ap zelin ei mipite zong ki-ap zo khin lo i tak ciangin a so ding zong so zo zel lo i ve le. Mipi zong inn pan deih takpi a ki-ap zel ding. Bang hiam cih leh kikhawm ding i tak ciangin worship-te hong so bek ngak leng, amau bel na so mahmah khin ta uh ahih tak ciangin ei lam pan pen amau a man ciang i so dong pen hong hih ding ci leng na nitak khua zing zel ding ahih tak ciangin nai mah tawh nasem zel ahih tak ciangin maw, hi thei zel lo. Tua ahih tak ciang inn pan zong ei zong hoih tak a kisiansuah dingin, a kisiansuahsa pai dingin, tua kawmkal ah hih tak panin ah worship makaite'n deih tak a hong lok phei dingin ah, tua teng tawh i vekpi a i lungsim teng gawmkhawm dingin ah Pasian phatkhawm ziahziah hi leng, i biakinn sung panin zong dam lote'n damna a ngah pah ziahziah dingin. Amen. I naupangte'n zong upna picing hong nei to dingin, tua sung i naupangte bang pen zinglam ciang cina damsakna tuamtuam ahi zong, mangmuhna tuamtuam ahi zong hong piang ding ahi ve. Piang lo ding kici thei lo. Piang ding. Upna tawh i lak nget ding. Tua ahih manin ah ei upna sungah nu le pa ahi khinsa, upna sungah picing hang a kici khinsa nu le pa, u le naute'n a diakdiakin ah inn mahmah pan deih takpi in ki-appih in i tate, tu Sunday school sung khawng bangah zong Sunday school pen pongman kikah thei nawn lo hi. Online panin ah ki-en in ah thu a kigen ciang bek ahih man, nu le pate mah in inn pan zong deih takpi mah nong hihpih uh a kul hi mawk hi. I vekpi mah in ah lungsim kikhat in ah i sepkhop tak ciang i pawlpi hong nuam dingin, i pawlpi nuam le innkuan sung zong nuam tektek dingin, i innkuan sung hong nuam le ei mahmah zong suakta ding hi hang. Tua pen vangam malep i cihcih tua hi lel ve aw. Leitungah i lunggulh pen ding tua hi ziau hi. Tua ahih manin ah tuni i kigenkhiat i Pasian kammalte a hoih lo, a kilawm lo i genkhiat om a leh Topa le tuni kikhawm a tate ahi zong, online pan hong ente ahi zongin ah mawhmaite kipia in, a hoih thu le la khat le nihte in ah i nuntakna sungah kilamthakna khat teitei, Pasian hopihna khat teitei i ngah ngiatna hong suaksak ngiat ta hen.